Refrain. Ensemble. 1, 2, 3, c'est parti. Pied gauche, pied droit, on loue Jésus. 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 La grâce sera prendre qui va bénir, papa, toute la réponse jusqu'à l'amour de Dieu. Et puis quand tes offrandes, tu devras l'accepter et aller de l'avant. Super. Super. L'amour de Dieu, c'est la miséricorde. Et le temps de Dieu n'est pas le temps des hommes. Pied gauche, pied droit, on loue Jésus. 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 Pied... Jesus, you love my life. Yes. Open my kiss, my kiss, my body, my tongue, my tongue, my life. Yeah. Oh my God. Yeah. Jesus, touch my life. Yeah. Pray for me. I am the preacher. Yeah. Pied droit, on loue Jésus. Pied gauche, pied droit, on loue Jésus. Entendu, Samedi Bouboué, Banaba, il y a Doré Sambi. Pied gauche, pied droit, agneau, dansez pour Jésus. Pied gauche, pied droit, avec Mandébé, on va louer le Christ. Ce sont les disciples. Pied gauche, pied droit, Il n'y a pas de souci. on loue Jésus. Pied gauche, pied droit. C'est si la foi veut ce qu'on entend, et ce qu'on entend veut de la parole de Dieu. C'est une parole, tu rentres dans la grâce, fini les guédros, les bouteilles de diable. Les richesses de ces mots sont que vanité. Faut anticiper, l'événement du Seigneur est proche d'arriver. C'est le réveil, arrête de rêver. Que ces paroles puissent te réveiller. Hey. Pied droit, On loue Jésus. pied gauche, pied droit. On loue Jésus. Il y a pris, c'est parfois difficile, car il n'y a pas de salut sans sacrifice. Mais avant la feuille en donnant son fils, tu devras le faire en laissant l'illicite. Marie a tout accompli et ressuscité pour que tu fasses impossible. T'es plus obligé, fini dans les abîmes. Ton gorille est bolé, maintenant c'est la grâce. Hey.